Kula beri acara kembian pengantan nika mun kuntro mejember matuah gempang ya. Ketipun apa? Lagu lagu. Lepas tes ketesaki nika obu si pecah. Ketesaki. Napeded si matu. Alhamdulillah pona utang kok lah. Tak rogi kok mulai dari Malaysia. Sarmo tangan. Kelakun atas kita sakit boleh. King Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب زدني علما وارزقني فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا آمين يا رب العالمين ويا مجيب السائلين أما بعد. Hadaratil afadil, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Semuljah Kiai Haji Bahar, ajunan Semuljah Kiai Abdus Samad, ajunan Semuljah Kiai Muhalli, ajunan Semuljah Kiai Suhur, ajunan Semuljah Kiai Ahmad, juga Semuljah Kepala Desa Tampe Agung Barat Bapak Syamsul Arifin beserta staf-staf Epon, ajunan Ma'asyirul Muslimin, ajunan Ma'asyirul Muslimat, Semuljah tuan rumah Haji Hafid sareng Hajjah Rania, juga si berbahagia imalam semangken. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Tarik sis, semongko. Semuljah Taufikur Rahman, sarjana pendidikan Islam, sareng raji tercinta epon, sami sarjana kaden tuh.
Semulja salihatin, sarjana pendidikan. Alhamdulillah kita doakan selamat menempuh hidup baru, dan yang terpenting selamat menyentuh hidung baru. Para rabu sesami muljah, ulama madhabu sepunten-puntenah tujuan pernikahan kak dentoh 4. Antara seempat si pertama eki kak dento meningkatkan kualitas ibadah dekat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Si pertama. Si nomor 2, tujuan pernikahan si paling utama iki kak dento ngereng lalampa epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si nomor 3, tujuan dari pernikahan iki kak dento silaturrahmi, ben tujuan si terakhir dari pernikahan iki kak dento melangsungkan kehidupan manusia. 4 kak dento insyaallah saya sampai haki malam semangken lastria nikah pahtole paleman orang sarang. Para puih sami muljah, tujuan pernikahan si pertama dan gula mungkin perlu menyebut saya menayangkan live streaming malam semangkin gak dento benten kuli setelah menyebutkan gak dento mohon aplaus yang meriah dek ke youtuber si ampun rabu gak dento dan kula akan bacakan malar muka tidak si telo apa TV channel Abuya Labib pendekar setuju gak dento Santri Konah, Pocur TV, pencinta dakwah, Santri Lamba, Santri Putri TV, Barik Lana Official, Santri Baru, Kanca Konah, Solu TV, Peci Hitam TV, Pinterah Channel, Aulia Putri Multimedia, Mantan Santri, Oplan Channel, Muhammad Hasbullah, Kartini Channel, bentak ketinggalan juga seten kulah bawa secara pribadi Formasi TV. Aplaus yang meriah kangku youtuber kadin tuh. Motor sekelangkong, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Allahumma salli ala Muhammad. Tujuan dari pernikahan si pertama deboy pun ulama engki gak dento meningkatkan kualitas ibadah. Gusti Kanjeng Nabi madhabu 2 rakaatnya orang si ampun keluarga, rakaatani min mutaahhil, 2 rakaatnya orang seampun keluarga afdalu min sab'ina raka'atan min azab. Kak dento lebih utama tempeng ben salat 70 rakaat dari orang siki jomblo, dari orang siki tak awini, dari orang siki tak alake. Angkana le-ale lagi aneh kah tuli awini. Yang mun lagi an robi ni bahlung ucap tak siap melolo ikan upacara ada orang. Oke bini aneh kah si kita alake tuli alake mungkin cak tak nemu lagi gula pada. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan deboy pun Kanjeng Nabi terangake nang setong kitab si gula paling lebur nyaman Fathul Izar. Paling lebur gula ni kah? Mun Fathul Mu'in tak lebur gula, Fathul Qarib tak lebur gula, selebur gula Fathul Izar. Nang Fathul Izar terangaki, mun laki bini apolong gua artinya beda terus niki, ini guna bolong melolo. Pun batuan ini kan guna polong melolo, apolong melolo.
tedung lemalem melak kulaku. Yang pun tua, deru mun pun tua nikah benih kun kero tapi kerso. Napa kerso? Ker tak masuk. Todusan mun tak ya teraki tak lepuh. Cek melas sekali. Sekadang ya teraki. Sing teraki lepuh. Si ya teraki ceceri luar. Cek melas sekali. Mun laki bini abolong mun sekalian maka pada ben matiin ring kaper Pak Polo. Mangkana pas tuli matiin man ring kaper. Ini mun sekalian. Mundu kali. Pada ben matiin ring kaper belung polo. Polo perang iki. Kalau enter ke Palestina ya. Allahumma salli ala Muhammad. Nika mundu kali. Mun telo kali. 120. Ring kaper sepate. Ang lingdar usah. 120 sepate. Mun pak kali docot toot. Tani terus lagi gini kemudian cocok pun dia gini. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan iterangaki dalam keterangan selain menabi selake ngecek kada ke sini ngecek ko arten iki ila firashihi ngecek beda terus niki. Mun selake ngecek kada ke sini maka kencerna pada ban sentar ke Mekah. Ini kemun selaki ngajak kada entar ke Mekah. Jadi kiri bari Mas Taufikur Rahman nih kak atulit ka Ustadzah Solihati mayumun ke Mekah. Siap ngucap cintai aku karena Allah. Ngucap sini cintai aku karena Allah. Sayangi aku karena Allah. Kasihi aku karena Allah. Miliki aku karena Allah. Inyang-inyang wah. Cet ngir mulid bagi mulan ika. Allahumma salli ala Muhammad. Polo interku ONH ongkos naik haji ngitor semangkin bilu semangkat dekian teh bangki semangkin nikah gara-gara corona nikah mak boleh senyetor seta mangka mak boleh senyetor maki seta nyetor dia tak mangkat Allahumma sholli ala Muhammad. Mun siwini ngajak kada ke selake maka kencerna rajiun boleh pak pada bangsa entar ke Madinah. Di Madinah jadi Por terus ke barat. Ke Madinah. Jadi ngatengah malam jagain Mas Taufik. Tore Mas menterus ke Madinah. Dubah ngocak Mas Taufik. Tidak bensin deh. Anika mumpun kelas tua. Mun ki ingat pengantin baru nih kah? Beres kerong, makin beres kerong, buletika pon apolong, remelolo. Wah ngocak Mas Taufik, mak boleh pun ke Madinah, lek, bagi ke Mesir ya terakhir. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan menabi ku teku tanang saus, ku teku tanang. Maka tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Maka aku lutur tu sana dari keriki ini kedua. Tidak teguh Mas Taufik rajin nengadin tu. Maile mun pengelotor. Pengelotor pak. Coba jaga aja korni roke. Dimbian marena. Pak bapak nih maile mun pengelotor pak. Bahkan mun sebini nyium kada ke selake pas isium cedakah maka persis kencerna pada ben senyum Hajar Aswad. Intra kamu Hajar Aswad ini
Lepas depak ke compo ambian main nah. Kama ka Hajar Aswad. Lepas buka songkon, lepas gelos. Kos si futak ini kan. Allahumma salli ala Muhammad. Malah mun orang bini pas mengabdi daga selake, pas nyesa seleber selake. Anaknya nyesa seleber nih. Belum lagi isinya. Mun pas seleber selake saya sasa isi bini, maka setong seleber saya sasa ngosot tusah pak polo tusah saya kosot. Nih kemun seleber setong nih. Mun duan seleber saya sasa. Mun teloan ketimbian marin boleh mandiri kanto ke Combon, potoron kak seleber kak. Kulo terona pusus tusah. Allahumma salli ala Muhammad. Deboy pon Kanjeng Nabi an-nikahu barakah wal waladu rahmah. Pernikahan ka'din tu barakah. Mangkana Sayyidina Abdurrahman bin Auf enelekan setong bektoh pangkiin bede merah, ada merah di pipinya. Merah pipi. Makai periksanin sarang Kanjeng Nabi mak merah penubian. Acet seni kemun pengantan anyar nih kan. Lo pada PP si merah, ya si biasa deh R. Rahasia bersama, rahasia umum. Rahasia geng umum geng rahasia. Abdin abi nikah din tugus teh tak aja ngonceng. Fabarakallahu laka. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Angkep mahir zen. Allahumma salli ala Muhammad. Pas Kanjeng Nabi madhebu aulim walau bisyatin. Awali ma'ambian senajan gun gene nyambelimbi. Apa rahasianya ambi? Ambi kentu maanga kebetulan. Pria punya selera. Dia kok ambi mian merem lolo. Allahumma salli ala Muhammad. Pernikahan kak dento barakah. Tompo na ganjaran ng pernikahan nikah. Wal waladu rahmah. Anak kak dento menangka pengenisar. Mangkan doa ki. Saya kedua kak dento. Dan kula doa yang kuy pantun. Pantun na melecobik ketampa agung. Cek bid abid pas tuli mengandung. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak mulana mak lekas bede penyeken. Berarti Nabi andi anak kaento pas jon seken. Ngocak sesongal bening jen lurga ke. Maksud penyeken gua tak gampang make ngampul pas ngocak reng sebareng karena ki ngabes ke anak. Ini kanya mana penyeken. Anak kadin tuh minangka rahmat, minangka pengenisar kengkun. Nisar ke anak, benisar ke bini. Kadin tuh benian. Senajan sami ini serah, tapi bentuk pengenisar benian. Nisar ke bini. Nisar ke anak, ben ke bini. Lain. Nisar ke anak ngiding, patedung. Nisar ke bini. Bini tedung. Jogoin. Pangiding. Bomayu, tak entar ke Mekah. Nisar ke anak abengkang, saboen. Kita mau nisar ke anak. Kuma abengkang tang anak cilep. Saboen, ni kerubung rengi, saboen. Nisar ke bini. Bini asapo mbian sih ngocak gitu. Ngara pengalaman ngarai. Allahumma salli ala Muhammad. Meningkatkan kualitas ibadah. Angkanten kula lagi iburu mator deka ropepon alumni lu bangsa. Nabi lu bangsa dan kula ngajar lu bangsa. Selamat menempuh hidup baru. Dan yang terpenting selamat menyentuh hidung baru.
Ben insyaallah kentu pe ampun apolong, lastari apolong ampun iki. Lastari apolong ampun. Nabi kita apolong kemarin tak ning David pengajian nih kan. Usaha pengerti TV. Sebentar lagi Mas Taufik Kak Dento akan tahu bedanya, bisa abitaaki, bedakan antara korong ben kelampi korong. Kemarin ini kebah bisa abitaaki. Apa bedanya? Kira-kira nih, apa sih bedanya korong ben kelampi korong? Menapi korong, buka manon keluar. Kan itu menabi korong. Tapi menabi kelampi korong buka maka manon tukang gapi youtuber. Allahumma salli ala Muhammad. Dan kula mangki hadis nang kitab Awdahul Bayan fima yata'allaqu bi wadhaif Ramadan. Diriwayatkan hadis bahwa hadis dari Sa'ad bin Al-Musayyab dari Abdurrahman bin Samurah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madhabu kula ningaliin dalam wahyu setong orang laki dari umatku lah. Setong orang laki dari umatku lah ni kena si pacek melasah. Tero apolong ben semumuljah. Karena orang gak dento hukum mah sesuai ben pasrah saya kapolong. Allahumma salli ala Muhammad. Mon orang apolong ben kiai mesti ekoca pinter. Mesti wong. Alim tak alim pinter. Ana apa na? Apolong ben kiai. Tapi mon apolong ben maling ngecok napa tak ngecok langsung bah dapat status napa? Bajingan. Kalau enembi apolong ben Quran maka hukuma Quran ketiba napa? Tak oleh seding muntandi utu sabe nang tempat semulja sebuka ikiom ngada. Ini kun kebini melulu nih. Sebuka ikiom ngada. Teromul umat kula nih kan. Maka nyemak kasemun Nabi Adam diuja. Nyemak kasemun Nabi Idris diaga. Nyemak ka semun Nabi Nuh yoja. Nabi Ibrahim, Nabi Hud, Nabi Musa, Nabi Isa. Entara ka semun Nabi bah te tangke. Cepon megizet teganya dirimu sungguh teganya. Akhirnya apa yang terjadi? Maka terjadi keajaiban dekat setong orang laki umatku ini. Kenapa? Faja'ahu husluhu minal janabah. Maka pas ning uning tiba-tiba sekonyong-konyong bening sekonyong kotering. Tiba-tiba datanglah amal salihnya yang berupa mandi junub. Berarti mandi junub kak itu luar biasa. Keutamaan ben ganjaran ipon pas fa'akhadha biyadihi wa aq'adahu ila jambi. Pas teku tanengah orang laki ke seorang umat kula ni kesete tangke antara kesemun para nabi pas epa asemuh epa alongku nang setian gula nang setiin asyraful anbiya wal mursalin nang esemu na paling mulya na para nabi ban rasul. Allahumma salli ala Muhammad. Barakana mandi junub mangga nambian si dengud dening lepas sekut mandi junub. Raja ganjerna. Matuana culawaan. Mantona sudah jeun. Pada wes-wes ni kan. Semantoh nawaitul wuslal wajiba li raf'il hadasil akbari fardan lillahi ta'ala. Jan mantona. Culawaan matuana macam iya. Nawaitul wuslal wajiba li raf'il hadasil akbari fardan lillahi ta'ala. Ngocak mantona. Menepak tak lengalai itu. Allahumma salli ala Muhammad. Kula beri acara kembian.
pengantan nih kan mun kuntro mejember matua gempang ya ketipu apa laku nih laku lepas tes ketesaki sini ke obu si pecah ketesaki na peded si matu alhamdulillah pona utang lah tak rogi kok mulai dari Malaysia sarmo tangan kelakun atas kita sakit boleh. King mun acaramah pernikahan gak dento usaha pecerna sebab menapi tak acerna ampo beli tak ngerti. Bedi kiai nerangaki daga santri wini kiai nato dusen nerangaki ping beun pagi mun alake laki na beun masuk ke kamar beun wajib mandi dewe kiai. Ampun santri wini ini kemudian si alake ongku. Salah kena masuk ke kamar, silake masuk ke kamar, asoroy. Keluar dari kamar si bini mandi. Silake masuk ke kamar boleh, koren cecer, rokok boleh. Ikala koren di kamar, keluar silake si bini mandi. Mandi mulu. Perak si matuan itu. Duh, alhamdulillah. Kok terwatanya dia aja mua petang manto kok. Atanya pinglu reng tade lakin ben kok terwatanya na. Encanem buun. Napa mak? Mbek lakin ungkun aja mua apa ya? Telur retek apa saya kecemu. Buan apa? Mak mendi melulu boleh ngeloban. Lamre melulu lagi. Punten mak. Cebuni kiai gue lelekan ki mon bukru Ping mon baan. Paki alake pas laki na baan masuk ke kamar baan wajib mandi. Ki gue salat ki masuk ke kamar gue mandi melulu. Udui horoy. Dek karena ini. Po cuma sembunik ngaji muslimat lamba. Norok muslimatan kan berdefi dan muslimat ben muslimatan nih. Kula nih kah mun malam Jumat kula ngeseen muslimat. Mun hari Jumat kula ngeseen muslimatan. Napa bedanya? Mun pada ben rambut ben rambutan. Mun rambut nego buluh setong. Tapi mun rambutan banyak bulunya. Mun muslimat kula kan ngeseen malam Jumat pula nah sing ngaji gun ke sorang. Kita usahanya banyak tak usah diliput bi. YouTuber nih. YouTuber senior kula tahu ojeng gulung kon mangkin. Anapa? Toko mi salah bentar. Senior kapi nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mun muslimatan kula ngeseen siang ana wono. Polna banyak. Po jenero muslimatan nembun nih. Ping de iya maksudna beun ping alake lakin beun masuk ke kamar beun wajib mandi beun kun masuk ke kamar beun na. Iya Pak. Iya Pak tahu ke serang aki magembun. Allahumma sholli ala Muhammad. Laki bini gak adin toh. Cepon macam telok. Setong. Bedah laki bini se benar atau kar keng pen tahun ngandu mak bisung gue nih benar atau kar keng pen tahun ngandu mak bisung po jurus orang bini nih keng andi sifat kelopaan maki ampun sakit arimbi sakit arimbi nih kan sakit arimbi si keluar nih kebeni pun nggak nih aneh ke benih cerek ke nih. Duh padahal di depan tak raja nggak nih ke. Siapa orang yang berserajan benih kah? Aduh atuat bidan nih. Atuat nih. Sing lahir laki sakit bidan, peles bidan, tak cukup ke tibi bidan senajo. Panik, bidan. Duh peles bidan.
Kene ke beni kunin peji lo bidan din gula boleh kene bidan noro. Tekerla tersalah. Panik. Cereng kok ga cereng. Oh tak bolan beun dia ga kok. Tahun dateng ngandung boleh. Sipan bila kalau pai pun alhamdulillah. Maka dalam Al-Quran dibuaki wahnan ala wahnin, paya atau empang paya. Berat. Mangkana kasih sayang apa dek ke anak, tempeng ben kasih sayang embu dek ke anak. Teboy pun Imam Al-Barmawi kadin tuki lebih raja kasih sayang ibu. Gusti Allah Subhanahu wa taala madhabu kadin tu seifahamin sareng Imam Al-Barmawi fal yanzuril insanu mimma khuliq, perhatikan manusia dari apa manusia cipta, khuliqa mimma indafik, manusia cipta dari aing senancel dus uti mun tak nancel tak tuti mun tak kan di Mas Taufik pajak nancel lah main pajak nancel dari kaadim aing senancel kaadim toh yakhruju min bainis sulbi wat taraib, keluar aing manis senancel jeriya dari antara tulang sulbi tulang gertung di depan wat taraib bentolang dedah di nembuk nih jadi nepak nih kah manih keluar dari gertung din embuk manih keluar dari dada semaan ke amah gertung ke ateh bendedah ke ateh tanton lebih semak dada. Kenapa makna dewe pun Imam Al-Barmawi bahwa kasih sayang ibu lebih besar daripada kasih sayang bapak. Jadi nih, jadi mana nembuk nih keberenang dada, tapi tak tilik keluar pak, iya pak dada mereka cara likulis neng dada nih. Makanya kasih sayang ibu kadin toh 3 kali berbuat baik dah kembu kadin toh 3 kali lipat daripada berbuat baik dek kepak. Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. 3 banding 1. Anak apa nah? Kalau sumpah nembuk kali itu dek anak telo. Setong aing ngene. 2 aing sosok. Telo haid. Manabi embuk ka itu ngandung pas tahid pasal. Mangkan duaki mantan tuli ngandung amin ya rabbal wa alayka sandi banyekan. Benar ya tokar keng ben tahun ngandung. Mangkana kewajiban berbakti dah kembuk luar biasa. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Teloan. Kenapa? Kau mengandung, ya apa? Melahirkan, menyusui, merawat dan mengasuh serta membesarkan putra putrimu ibu. Mau nepak? Napa sumpeng nah? Atong pun napa? Manih, mari kenikah tinati ke Malaysia. Tak tahu dulu sana. 2 kasah, tapi ni boleh masa neng buja. Angkan doaki malarmu ke akad seampun berlangsung tadi malam, malarmu ke detiak dan mubarakan maksuma, deti akad yang pertama sekaligus akad yang terakhir. Antara Ustadz Taufik gak dinto malarmu kenamung Ustazah Salihatin gak dinto malarmu kenamung istrinya. Duce burlebur abini 2 lamun taatil hokomah berak hokom tarik sis semongko berak hokom angkana Ustazah Salihatin nih kan bini istri tapi bini bodoh bedanya istri dan bini bodoh begitu. Mon bini nih kasih tong, mon istri telok. Jo istrinya, mon setong is 1.
Mun dua istu. Mun telo istri. Tetapi orang bini kata hebat ini. Perempuan itu sanggup menahan rasa cinta, sanggup menahan rasa sakit, sanggup menahan rasa rindu. Kepon manis manja grup. Rindu semakin berat sampai cinta berkarat. Tak mungkin aku khianat sampai nafasku tersendat. Aku tetap mengharap, oh datanglah. Kundap ngarep menol. Kemana engkau harus ku cari. Jemu rasanya aku menanti. Tak kuasa hatiku menanggung beratnya rinduku, rindu semakin berat. Nih kemun binian, perempuan itu sanggup menahan rasa cinta, sanggup menahan rasa rindu walaupun 20 tahun lamanya. Tapi perempuan tak pernah sanggup menahan cemburu walaupun hanya 1 menit. Monpah perempuan dibikin cemburu, apalagi di madu. Semua perempuan suka madu, tapi tak satu pun perempuan yang suka di madu. Kalau perempuan di madu, kalau perempuan dibikin cemburu, apalagi di madu, bah ngocak perempuan, daripada gue di madu, lebih baik mulai detik ini, hadza firaqu baini wa bainik. Mulai saat ini gue lo en. Ini kereng bini. Emanung kureng bini ini kereng laki. Ompong gedung esto. Padahal kita yang kira-kira. Kita yang kira-kira gue. Ongkun kalau ben si laki abini boleh. Mas ten asyokor si bini. Anabol nah. 2 alasnya. Setong berarti si laki baju. Aniki mau tak baju. Abini boleh. Senomor 2. Jangan tajam din si laki. Masanya ke? Penting na ban lating, penting na ban todi ni kajan saja ni kang seh, jon tajam. Din selake, jon saja ni kang seh, boh jon pria punya selera ni kan. Jon meriam malol. Le senang dang yang kui ni kampo nayeng, tatain, karat, celenok, todusan mahabaran. Allahumma salli ala Muhammad. Yang pertama, benar atau kar. King bentahun ngandu. Senomor 2, laki bini gak adentoh. Senomor 2, tipe suami istri yang kedua. Engki gak adentoh laki bini. Se tak egeding jatuh kar king ngapesa. Nah, ini kita nyaman nih. Malar muka mempelai berdua gak adentoh termasuk di tipe yang ketiga. Tak egeding jatuh kar bentahun ngandu. Enggana beli cobik ke tambah agung. Cobi David pas tuli mengandu. Ponau tang. Allahumma salli ala Muhammad. Engki mon laki bini tak atokar gitu besere. Sampai ke kelas kiai. Benyai. Bening tak atokar kadisa. Kiai benyai. Keng kun pi nah. Kiai benyai ni kemun atokar iluar ke dalam, pamari ke dalam. Ni kemun kiai benyai persis pun sampean. Sampean ni pun atokar ke dalam pasti keberkataannya. Bahnya ada di rosak. Ike ni enjon nyareng. Cek ngerenger ka, cek jaga jelek tu kau tangka. Tina ngeding. Ijan ngeding gapik. Allahumma salli ala Muhammad. Tujuan dari pernikahan yang pertama, deboy pun ulama, iki kadin to kaangkui meningkatkan kualitas ibadah dek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampai senajan ageja sekalipun. Bedelema sesenajan ageja tapi tak masuk ageja. Kenapa kadin to? Antara selema iki kadin to wa mula'abatur rajul zaujatahu. Agejaan orang laki dek orang bini. Itu orang laki orang bini, laki bini, saya serius, tak aktif pun serius. Mana kerja? Walau dicubit, tapi cubitnya sayang.
Tereret. Ya gua juga jaga hajin. Di pengantanannya amboi asyik ya salam pengantin ada di kamar. Napa neng kamar? Ya betul lah aku. Wah ngocak pas madebu Mas Taufik dekat rajin. Oh inikah cinta terasa bahagia saat jumpa dengan dirinya. Kula mana biya kalaki ang ngocak sini kan. Dapatkan kaset dan CD-nya sini ke kula. Mun gabi ini an punten layan kali mata. Dari rumah buang kaset dan CD-nya, dapatkan orangnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kasih pertama. Ini bidabit nih. Bidabit tobuk pasti unjang boleh. Tujuan pernikahan si pertama. Tujuan pernikahan si kedua. Iki kak dento silaturrahmi. Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam madhabu aba'uka salasatun abuka alladhi waladaka wa abuka alladhi zawwajaka bintahu wa abuka alladhi 'allamaka wa huwa afdaluhum. Kalaban terjadinya pernikahan si asal orang sepo kak dinto namung dua, maka kalaban terjadi pernikahan maka reng sepo pas telok. Saya pertama abuka alladhi waladaka, orang sepo sing lahirake mbiyan, pak ben embu nembian. Saya nikah pak ben embu nembian ini kenapa? Menyaman embian dari bucil ke atas. Nomor dua, wa abuka alladhi zawwajaka bintahu, orang sepo nak embian kalaban terjadi pernikahan maka tambah nomor dua iki kak dintoh matuwa nak embian semenikahkan putrinya kalaban embian. Kan iku cak matuwa pahormat papadeben ke orang tua. Mantoh menyaman nak foto. Mata menyaman nak foto. Jareng munan di anak bini ini can nyelep. Si asal lang iro mana andi anak bini pun alake tandi roma boleh pangale kalangger. Iki lepong ku. Pon alake boleh anak bini nomor dua pangale kalangger ngale gede pura. Iki lepong ku belum ben gentong. Pucur kapi genteng. Ngocak si bini duh celep kaya. Syukurin le. Berapa? Orang soki si terus celep renam pumele AC. Engkau ben teker gumikil atau sama le AC. Bahkan kula engkau ben riale setia. Cinta kita disaksikan oleh rembulan bulan purnama, oleh bintang gemintang yang bertaburan di cakrawala. Apa? Pucor kapi. Gentengan. Allahumma salli ala Muhammad. Dalam keluarga gak dento kotu beda pon apa ini? Saling pengertian, makle terjadi harmonis. Orang bini pajat biasa, lebur adantan, suka yang glowing. Karena nasi kuring ibedain tobung. Muana glowing, keng sokon nambung. Jek nyiram. Ya, sejak yang bini. Depoe pon Sidina Ali. Jamalul mar'ah akluha. Akal orang bini kayak nok gen ratin. Jon sajon ratin yang bini. Jon sajon kul sampai semangkin penasaran dek ke Syahrini. Saya beneng isumenep. Nyaman rujak Syahrini. Penasaran gue. Dia ingat apa? Keng teh bagi di bini gue. Anak pengucap sebenarnya boleh gue bentar kasih. Takut gue loh ini. Allahumma salli ala Muhammad. Orang bini kak glowing. Orang laki tadi yang gue jamalur rajul akluhu. Orang laki kan tuh genteng ngebut nang kecerdasan. Jon sajon cerdas yang laki. Jon sajon genteng. Mereka cereba orang laki agacah. Makai pakai kocak di kancan. Mak cerebaan benke. Jangan salah loh.
Wajah tanpa jerawat bagaikan langit yang tak berbintang. Iya gue banyak bintang ah. Banyak lu tak libur lagi ya. Allahumma salli ala Muhammad. Mun kiai make celeng tak bengal punten ada ngocak. Mak jon jeleng kiai. Punten. Paling kun ngocak acara jon berit kiai. Cek terus badar tian gue. Kenapa? Ketubuhan ke ilmu. Abuka alladhi zawwajaka bintahu. Orang sepo se mengawinkan putrinya kalaban embian. Pahatanya orang menghormat ke yang sepo tak ada yang wajar ke. Mestinya ke. Pacet pantas ke. Karena saya masuk sekolah abe. Mun mat tua ke. Mempai hormat pada bendeng tua ke. Tidak agak ke. Engki jadi tak anro masuk sekolah. Saya masuk sekolah seekelonin embian ini saya dah. Iki matu gila apa berarti selebur matuan nih kamu so anak nih kelon nih kita tak ngerti gue lagi dunia terbaliknya. Orang tua yang ketiga yang kita adin tua abu kalladhi allamaka orang sepo se mulang ilmu de keembian yang kita adin to guru nembian. Guru kaadin toh eko cak wa huwa afdaluhum orang sepo se paling utama. Menabi matuah menyaman nak foto dari bucel ke bapa. Mun orang tua meselamat anak dari apoi dunya tapi menabi guru meselamat anak dari apoi akhirat. Kan pah lebih mulia guru. Allahumma salli ala Muhammad. Tujuan pernikahan yang kedua iki kak dento silaturahmi pas abisanan pas atamba keluarga atamba family atamba pisan keng tak le buru-buru mau lu gulu pisan nih aku cak muso je siapa muso nih pahirikan muso usami kak dento oh berarti pada Allahumma salli ala Muhammad. Deboy pun Sidina Umar. Sidina Umar madhebu. Inni la atazawwajun nisa. Kulah ngabinda kepan seponapan orang bini. Bini kun setong Sidina Umar nih. Mbian para orang bini maki ampun tak seneng ke orang laki saya bini boleh. Cek dia jalian. Sebab kadin tu ampun hukum dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Handi tadi si lagu nih. Abini dua nyaman sakale muntak percaya coba rasain. Mbah ngocak si bini. Toron mari sonat mari. Dari bocin orang ngebini dulu. Allahumma salli ala Muhammad. Kulah akabin ngabinda ke orang-orang bini. Wa ujami'uhunna. Ben-beni kuni kabin melolo. Beda terus nah. Eji mak mi gula. Walaysa li fi dzalika syahwah. Padahal gue tadi syahwat sekali. Cet lelot pin gul nika alias leca. King irinya lagi cara mana caran pon. Matur orang dia ke Sidina Umar. Apa napa kak itu Gusti? Arapan besar gula. Raja ayyukhrijallahu min sulbi mayuksiru bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ummatahu. Keng gula tero mapunga aban macembar kanjing Nabi kalaban banyakan umat. Angka nembian je norok kabe tapi norok Nabi. Jangan ikut kabe tapi ikut Nabi. Cek masuk KB tapi masuk KB. Alaihi kasandi. Allahumma salli ala Muhammad. Kak Dinto tujuan pernikahan yang kedua. Tujuan pernikahan yang ketiga. Deboy pun ulama. Iki Kak Dinto libaqa'i naslil insan. Makle manusia Kak Dinto lestari. Makle manusia Kak Dinto tak musnah. Makle manusia Kak Dinto berdekatoronna. Gusti Rasulullah madhabu
Malar mogeh Gusti Allah apareng rahmat dek ke orang laki si aja geen binina kaangkui atahajud menabi bina tak ndak jaga pas ketesen aing muana cegedi cek si bini misem kelangkong gak kelangkong benih pahe torkop silake berarti gule ke bini biimbian tak namung nang itunya bisaos tapi sampai ke akhirat pakune ke bini biimbian cintai aku karena Allah ngucap sini ke si bini perak silake kalau aku malam nah si bini aja kan malar muka Gusti Allah paring rahmat de ke orang bini si aja kan lah kena kangku tahajud menabi silake menabi silake tak jaga jaga cekeka jangan si bini ke silake cekongku silake ya tahu cek apa saja mulai gini kan cek ki bening ngecek salat ke ngecek silat Allahumma salli ala Muhammad pas terakhir dari tujuan pernikahan iki kak dentoh ittiba'u sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam kak dentoh tujuan pokok dan paling utama ini dalam terjadinya pernikahan bertelok sahabat senyabis dak katelem raji epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas cerita aki sarang raji epon Kanjeng Nabi juga mon Kanjeng Nabi kak itu ibadah luar biasa zalamtu sunnataman ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu ad-darramin warami ngiring terok bunte iki maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim apa-apa ten kula mak seneng ke burda gak dinto sakadang ibu coba aki di ore mak senikah mun bedo orang sakit sangat kedokteran pun tak mampu dukonan pun tak bisa tambahin ke amam pun tak mampu wah ngucap tanggena lah bacaan burda bae muncul beres malepas beres muncul mati malepas terus kaam burda mati anoreng jang deboe pun Imam Busiri ada sar hadis zalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu durra min waram kulakan ya jeda kala lampai pon kanjing Nabi kak dinto dari abid si asalat dari abid si mancing sampai teker berepo dekeh sampai teker berepaten sampai teker bengkak kakinya sampai beresopon itu kanjing Nabi dari abid mancing menembian abid mancing menembian beresoko bedik abid mancing salat abid mancing nyeram waktu bagian isa nga akala balik Allahumma salli ala Muhammad Kanjeng Nabi ibadah na sakadin to puasa na sakadin to salat na sakadin to ibadah luar biasa maka telok sahabat kak itu merasa ibadah sekuni pas ngucap medebu telok sahabat engkau munde iya nyidi ngemelolo tak tidur sekali kan setung engkau munde iya apa asa melolong kok kan setung engkau tak abini aja ibadah terus perang sareng Kanjeng Nabi napa mbiyan saya kebentar kula nikah asolat tapi kula dedung bedanya Kanjeng Nabi sareng umat itu kan sedikit bedanya embian ben Kanjeng Nabi ini sedikit mun Kanjeng Nabi sedikit tidur mun embian sedikit tidur kan kun sedikit mun Kanjeng Nabi sedikit makan, mun embian sedikit makan. Kan kun sedikit bedanya. Ya kayak mana cek lain lu jauh. Ma baina sama usumur bur. Jauh. Nah pembian jaga benta gula neka asolat tapi gula tedung. Gula neka abasah tapi gula neka juga tak abasah. Gula neka awini. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ini kelampau gula. Pasal orang saya tak senang dekat lampau gula.
maka berarti benih golongan gula sesampurna. Sekadin toh saya bisa sampai aki sompengan pengajian dalam rangka walimatul urs Ustaz Taufikur Rahman sareng Ustazah Salihatin balarmu kesi kedua menjadi pasangan sesakinah mawaddah warahmah kalaban keturunan se wa auladuhuma abrara ngagungin foto anak sesalih ban salihah si menjadi kebanggaan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ben gula mesen dak ka Ustaz Taufik ka dento sabar ngadepin orang bini. Biasa orang bini ka dento karena lesuh. Orang bini itu lesuh. Lakon apa ada jam non stop. Mulai dari jeke tedung sampai ke tedung pole. Orang bini kan berlakon mulu. Sasa arakora. Ngempen anak, orang sebarang nikah. Nyosuen anak. Singodaan mari nyosoh, setuaan nyosoh lagi ya. Mulai dari tedung sampai ke tedung boleh. Bahkan tedung keilakon ni bisa laki. Berongku. Jadi manabi pas gigirin sokoni selaki ngocak sekalian masih bini itu lojus ni kebias. Benembian puk oreng. Iya menbian oreng ki. Teboy pun Imam Al-Ghazali as-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya. Sabar dak kalesan orang dini. Lihat dinggi-dingaki sini. Makanya telepon anyam le torot sini. Le itu lemari ya. Hari kena lesu tibi. Timun lesu kan kunyaman. Kan kunyaman ungkap. Oh, coba pengosok orang bini ni. Karena orang laki andi kepentingan orang bini. Mempasti bini, pengosok bisa laki. Tulit bisa laki, nungep si bini. Timpun nungep pada kamu. Apa ni? Pahru keru si laki, Mas Taufik pahru keru. Dia pada nungep dia apa ngabini pada kaiwa ini. Disabar dia kelesan orang bini. Kak dintoh mimma yumtahanu bihil awliya termasuk ujian dak ke wali-wali epon Gusti Allah. Banyak wali-wali epon Gusti Allah kak dinto benih kana banyak asalat, benih kana banyak nafasah punten karena sabaran di bini ceremi. Jadi mun embian Pak Bapak ngagungin bini ceremi ke mana? Obu kene ka. Doa akhir lanjang umur. Embian malaikat wali. Wala tak wali kan wali teti wali murid kini ke. Mulai melencak. Sekadin bahkan kencerna kadin to de boypon Kanjeng Nabi sami sarang kencer Nabi Ayub. Nabi Ayub kadin to iki luar biasa musibah nak kana pecet paling tinggi musibah para nabi. Telgetel Nabi Ayub kadin to. Poro ola geruh sareng Nabi Ayub dari banyak ola sing robung gak dito tinggal poni geruh kuta ngelotor ola kala boleh sareng Nabi Ayub ola gitu iya ola rejekin sabar boleh ke foto ni kepitan Nabi Ayub banembian ngonembian temu boroh geruh bah bodo ola ngelotor tetes Nabi Ayub pun maka kenjanam bian pada Nabi Ayub sabar kok macan tunduk dek kesetong orang wali alisnya seto kenapa king si bini gendak nanti mon bianan di bini gendak iman peman lesu aja kemugi nyosok orang sebarang bahkan tinggal pon nyosoin nih orang bini masya Allah tinggal pon mari ene kayak gini ya Allah teboy pon Imam Busiri والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم nafsu gak den pada ben beji teu pon Imam Busiri. Katipun apa nafsu? Nafsu nih kalau orang melulu. Andi PC leung bela sebuh, elang lemebu. Nangis tuh. Apa le mak nangis le jangan kakan. PC lemebu elang.
Ya aja gajah todus bener aja. Can kakak malah diem kerjaan gajah. Saya tak hilang sih kedai tak ada du bolo. Beri boleh. Ya kena du bolo lah. Nangit bujan santan boleh. Saya tak hilang tak ada segami. Napsoki sini. Kalau dia diturut, tak diblokir, dia akan terus and terus. Sekian tujukan baji karen toy sosuen mun tak gelem mare sampai rajoh kekun leburnya so. Nek kak gula panembian termasuk YouTuber kapi nih. Anek pun marian kapi lah. Ki leburnya so nih. Sete marian boleh ngarang. Ampun gede. Aduh mun ki du kelunum ya. Masya Allah. Nyek saja. Bener tanya ke gula, tanya ke. Napa? Caipon manabi beda orang nyosok orang bini pas metu aing sosok. Kak dento caipon si nyosok itu anak. Oiki. Katipon apa? Manabi si nyosok itu laki nah. Laki na nyosok ke bini pas metu. Pon apa laki na kak dento pas anak. Mereka nangkap jabatan yun. Pada Bupati Makassar, Bupati Ban Bekal. Nangkap jabatan. Katipon apa? Kula tanya, pertanyaan tak mesti kau jawab lo, bisa jawab kula pertanyaan ken. Laki na si bini kini kan 2 tahun, depak 2 tahun nomor. Depak 2 tahun nomor. Oh lebih kayak 2 tahun ke. Berapa lebih nah? 40 kayaknya. 42 berarti. La radha'a ba'dal haulain. Tada hukum susuan setelah anak kalian tu ampun lebat 2 tahun. Mun laki sinyo subah metto ma boleh kun metto magibah kenyang terus aku beni anan ke benin pun lebih 2 tahun hukum susuan kak itu berlaku pada bihi anak 2 tahun ke bebo. Allahumma salli ala Muhammad. Beji ki senek monta kedai mare nyik sebutanya dengan manggana bedo orang laki kadin to. Si bini nyusuin ke anan. Pas tak gelem mende anan lo ngucap oco. Lo ngucap oco bol. Kesusuin oco encan anan ja lo lah nih. Wah ngucap ambun. Ja apan si nyoco nak. Oco muli busop kudu ngucap oco lo. Coba biasa nda iso. Oco. Ja apan si nyoco. Tak sabar si laki ngak ngerasa laki dia apan si nyoco jan le tak oning kalau ngucap nyoco bejire benih nyoco le napa kak abau rokok ama bisa berokok kak engkau mahal masuk ni ya batang lengalai nik kemudian laki mundeng bini ini jadi rajong berongku lah aku nih 24 jam. Allahumma salli ala Muhammad. Aduh. Nyek. Iki mun peci mbian kang kui MRN kempang cara senajan nyeksa. Lepahe beri landan kapur seni ka. Sono kulo. Ya cepak bae. Wah tanda magi sono si anan. Ani kemunana. Wah mun nepan mbian beri landan kapur. Ya saksi dak landan kapur nah. Sekarang itu sebiasa sampiaki. Malar muka fakta manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Anyo una seporah atas panponapan se korang parjuka ya sampiaki. Malar muka fakta keberkatan nang acara saat semakin ka adento manabi saya sampai ki ka adento bener maka bener ka adento asli fadl dari Gusti Allah Subhanahu wa taala manabi saya sampai ki ka adento salah lopot kelero maka salah ka adento murni dari buduna beten kaul malarmu ke si kedua ti pasangan si berbahagia sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair.
اللهم اجعلنا وأهلنا وأصحابنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الشر وأهل الضير برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. Anyuna Seborah ban matos kelangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.